Tini chwng nomination rwkhe no chwng saimankha o jaga o, chini Tiprasa rok chini thinangni bagwi bwswk chubai tong, bwswk hamjagwi tong. Omo kheno chini Tiprasa rok hamjak tongo je omo hai chini manthaini bagwi, chini odhikar ni bagwi jotono logi ri tonglaio. Chwng tini o nomination rwma phai phano chwng saiman thangkha. Tangkhe chwngno jebabe lukurok lamsogwi chwngno logi rwui jebabe hom dom khe chwngno nomination rwma jagao je chubakha. Tini kha khaio, tini bwskango chongmari khe chini je thansa tongmani chini je nuknai, ar je borok chini bagwi mungsa rimaya, jekono party chini bagwi je rimaya, bongno kaham jobab nani din. Tini oro theke chwng sai mankha. Je election je tin vote pai thang ang lukuni bagwi tamo puila samung tangnai? Chwng to chini ekta nahamung, chini party ni Greater Tipraland, chini Tiprasa ni permanent solution. Aboni chini nahamung. Chwng nukha chini party oro khoroknwi MDC tongo. Borok jephuru ADC haphang phaimani yagulo no puila odhibeshon no tini resolution pass khai rohorkha. Omo kheno chwng chini jodi no chini yago kalai kha khe, aphuru chwng omo kheno chini manthai chini permanent solution ni bagwi resolution pass khe rohornai. Ar tamo chini borokni bagwi tamo tamo somosya tong, tamo tamo nangkukma tong, abono chwng puron khainai. Bo bahai uansukmung kwplai wngnani, hwnkhe bwswk voter rok bai kwplai wngnai, abo hai rok bo bahai asas tong? Voter saimano contest tongkhe bwswk bai painai abo saimano. Kintu oro nukjakha kunu contest wngglak, chwng kwbangma vote baino kwplai wngnai.